Isifundo sethu sanamhlanje sisifumana kwincwadi kaYohane chapter 15. Siqala ufunda kuverse 1. Ayinhloko verse 1 inesihloko esithi umzekeliso womdiliya wenyaniso. Abafundi bayakuthiwa lihlabathi. Verse 1. Mnandi ngumdiliya wenyaniso, umlimi wawo ke ngubawo. Amasebe onke akum angathwala isiqhamo uyawasusa. Onke athwala isiqhamo uyawathena ukuze athwale isiqhamo ngakumbi. Hallelujah. Bawonali izwi lakho Nkosi. Xa sizawuhlukana kodwa izwi lakho malingohlukani nathi. UJehova ubomi bethu uxhomekeke kuwe. Siyabonga Thixo wethu namandla ngezinto zonke osinike zona wasixelela zona ngomoya wakho engcwele. Qhubekeka nakule mina namhlanje uvule ngomoya wakho engcwele Thixo wethu namandla indlebe zethu inhliziyo zethu zibe lokuqika ngoKristu Inkosi zisukiseka. Amen. Bathandekayo apha lethi kwisihloko kuphela kwathethwa ngomzekeliso womdiliya wenyaniso. Lento ngumdiliya idliwa kuthethwa ngomthi kuthiwa lo mthi ulinywe nguThixo. Futhi kwapha kuthiwa abafundi bayakuthiwa lihlabathi. Hallelujah. Hallelujah. Bathandekayo okokuqala apha siyeva ukuba umlimi walomdiliya ngubani? Ngubawo. nguYesu luthetha lamazwi, uthetha kubafundi bakhe. Uthetha kubantu abamamkeleyo. Uyabomeleza ukwenzela into uba ze baqonde uba le nto bakuyo inyaniso bangaphindi babuye umva. Hallelujah. Awaphindela amazwi uPawulos athi nisenkululekweni athe uKristu wanimisa kuyo okanye waninika yona, ningabuyi umva niphinde nibotshwe yijokhwe yokukhoboka. Hallelujah. So uYesu ke ngoku womeleza abafundi bakhe njengoba sikhona namhlanje. Simele ukuba lento siqonde kakuhle ukuba lesikuyo. Amehlo wethu angaphanyazwa zezinye inkonzo ezinabantu abawunduzayo abanxiba izambatho, abantu abathi xa beme apha uthiwa mjongo ubona uba ya abantu abangafani noTata uThwane ombi ome kule ndawo. Nawe xa umjongo ubona uba andinawufumana nto apha. Hallelujah. Amehlo wethu xa siwajonga kwabantu eTV uqonda uba hayi ndinalo ibandla mani yindlalo le. Hallelujah. Kodwa kukho lamazwi asibethelela kuwo uYesu Kristu. Lamazwi afundwa apha ngamazwi awekum. uYesu wayecebisa mna. Hallelujah. Mabonge igama lenkosi. Hallelujah. Uthi ke uYesu apha 2 khawufundele latho Verse 2. Amasebe onke akum athwala isiqhamo uyawasusa. Onke athwala isiqhamo uyawathena ukuze athwale isiqhamo ngakumbi. Hallelujah. Hallelujah. Bathandekayo apha kuthethwe ngomthi azekelisa ngawo apha. Lo umthi wonke unawo amasebe. Umthi awuthwali siqhamo ngokwawo ingengawo amasebe. Kodwa lo mthi unawo namanye amasebe. Amasebe angathwali isiqhamo. Kodwa athwala isiqhamo uyawathena ukuze athwale ngakumbi. Hallelujah. Nina ke aningawo lamasebe angathwala isiqhamo. Ngoba uYesu lento ayithethileyo uthi uyawathena
ukuze athwale isiqhamo ngakumbi. Xa uthena umthi, uma ngaba umthi unokuthetha, ngenza umzekelo, ngoba lo mthi uyawusika liwe phansi isebe. Xa ngabe ubona ukuthetha unothi ulivisa kabuhlungu kakhulu. Nathi ngenxa yamazwi abekwa kuthi kuthiwa yeka lento uhambe nalena ilungileyo. Haleluya. Usathana angavumi ngoba ungqongwe ngabantu abenza lento uyenzayo. Kubekho imibuzo emininzi ezakuwe, kodwa izwi likaThixo lifana kwakunye noYesu ethi uyawathena lo masebe. Haleluya. Uthi ke xa uhlayo uthi mina ningamasebe, mna ndingumdiliya. Mandonke igama lenkosi. uYesu bathandeka nje bezekelisa nje apha, uzekelisa ngohlobo lokuba kwincwadi kaYohane chapter 3 verse 16 uthi phaya xa ethetha nomnye utata ongumfundisi, uthi wenjenje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi uthe wancama unyana wakhe okuphela kwamzeleyo, kuze bonke abantu abakholwa kuye babe nobomi bangatshabalali, babe nobomi obungunaphakade. Haleluya. Yiyo le nto ithethwe apha nguYesu. uYesu ulinywe njengomdiliya ngoba unikelwe nguyise emhlabeni. Haleluya. Zama utolika le nto ithethweyo apha lo mzekelo. Mandonke igama lenkosi. Abafundi ke bayayiqonda ke le nto. Haleluya. Okay. Make sifunde ke ngena pha number 3 verse 3. Ninani senihlambulukile ngenxa yelizwi endilithethileyo kuni. Hlalani kum, mna ndihlale kuni. Nina senihlambulukile ngenxa yelizwi endilithethileyo kuni. Hlalani kum, mna ndihlale kuni. Haleluya. Bathandekayo, xathi uYesu hlalani kum, uYesu wayengulizwi uThixo edala ngaye. Lilizwi lenkosi kwakungekho nto ibinokwenzeka ngaphandle kukalizwi ekuThixo. Haleluya. Yiyo le nto athi ke ngoku ke nina bantu senihlambulukile ngenxa yelizwi endilithethileyo kuni. Hlalani kum, ngoba nina ningamasebe, aninakwazi isebe lihlale ngaphandle komthi. Haleluya. Mandonke igama lenkosi. So ngamanye amagama kuthiwa apha masihlale ekuthetheni kukaThixo. Ekuqalekeni xa besifika apha siwavile amazwi ebethethwe. Izwi lokuqala ibililizwi lokukhuthaza, kuthiwe phaya incwadi yentshumayeli ubuathalala bomntu necebo likaThixo. Haleluya. Mandonke igama lenkosi. Kodwa ngosiva apha kuyo yonke ke la mazwi athethiweyo, siva ngoku apha kuba nina nihlambulukileyo ngenxa yezwi endilithethileyo kuni. Bonke abantu abema apha nguThixo umntu aye ahlambulule iintliziyo zabantu ngalo umileyo ethetha izwi phezu kwakhe. Haleluya. Mandonke igama lenkosi. Mandongwe igama lenkosi. U4 uthi ngena ku5 verse 5. Umdiliya ndim, nina ningamasebe. Lowo uhleli kum, ndibe mna ndihleli kuye. Yena uthwala isiqhamo esininzi. Ngokuba ningekumi aninakwenza nto. Uyabona ke ngoku uhleli nabafundi, uthetha nabafundi, bakhona abaphulaphuleyo. Ulumkisa aba sebemamkele. Uthi hlalani kum ngoba mna ndingumdiliya, isebe alikwazi ukuhlala ngaphandle komthi. Haleluya. Uthi ke ningahlelanga kum akukho nto ninokuyenza. Haleluya. Ngamanye amagama uphinda laa nto beyithethile kuqala, kho siqhamo sizawubonwa nguThixo phezu kwempilo yethu. Haleluya. Zininzi iziqhamo emazivele kuthi, kodwa azinawuvela ngendlela efanayo. Haleluya. Ngoba uThixo lo ulungile, akayenzi competition.
uba abantwana bakhe mabatyhalatyhalane. Haleluya. Malonke igama lenkosi. Kubakho phakathi kwabantwana bakaThixo lowo umoya oyingcwele amchuzileyo okokuba makobe izitya. Haleluya. Ngoba uThixo ngaphakathi ezinhliziyweni zethu uyasazi uba lo uphethe ntoni, lo uphethe ntoni. Ngoko ke uyalela lo ulawulayo uba lo makame phambi kwabantu namhlanje. Haleluya. So ke zezo ziqhamo zingafaniyo. Haleluya. Abanye ngabalungiseleli ngendlela zonke. Bakhona abantu abasiculelayo apha i-praise and worship team njengale ndoda lapha ecaleni kwam ibethu hadi zonke izinto ziyanxibelelana. Haleluya. Kodwa okubalulekileyo apha masithi xa sisohlukana siwavela amazwi alapha kuverse 3. Nina senihlambulukile ngenxa yelizwi endilithethileyo kuni, hlalani kum nandihlale kuni. Ngoba lizwi elihlambulula abantu, lizwi elihlambulula umuntu othe waliva walinonophela waye futhi walihlonipha. Haleluya. Malonke igama lenkosi. Inkosi ke mayisisikelele ngoba uYesu xa isithi masihlale kuye. Haleluya. Wamamkela inkosi njengenkosi nomsindisi, ungaphakathi kungayidawuthi loo nto. Lo Yesu ulo sithi xa sithetha okanye sithandaza, asithandazi ngokwethu ngoba uYesu engaphakathi kuthi. Haleluya. Njengoba somkele uYesu sikholekile kuThixo, sifana kwakunye naye ngoba sihleli emdilini singamasebe. Haleluya. uYesu ngenye imini uzolisa ukhuthela elwandle, aluzolise uhamba nabafundi sebesoyika kwinto yonke ababenza, babesoyika kodwa wayekhona lo mfo elele ezantsi bamvuza. Nkosi awukhathali na sitshabalala nje, yathi uvuka kwayo le thepha yathi umoya mawuthule ilwandle malizole. Haleluya. Malonke igama lenkosi.